Un, deux, trois. Chalet. I don't know why I said chaud. Il fait chaud. 1, 2, 3. Sauce pois. What did you say? Poivette. Okay, 1, poivette. 2, 3. Popé. Rasé. Zopopé. Drink 1, 2, 3. Librairie. 1, 2, 3. Fête. I agree. Yeah, fête. You're supposed to say it. 2, 3. Cassé. Oui, c'est cassé. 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 What you say? Hi, cassé. Like, you cassé Kayla? You cassé Kayla? I translated to lakai. What? Quoi? Quoi? 1, 2, 3. Cremes. Cremas. Dormi. L'on boit clé, on va dormir. Ou bien on quasi sous. Wow. 1, 2, 3. Jouer. Did you catch what I said? What you